Yang bener naruhnya, rapiin. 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 Gimana? Beresin situ. Rapiin sendalnya, rapiin. Di situ, Pak. Itu kanan dua-duanya. Enggak apa-apa. Cuci tangan dulu. Cuci tangan. Cepat dalam. Cepat kamu. Cepat dalam. Cepat. Cepat sono. Tambah buku lagi dua. Duduk, duduk. Nggak bisa, nggak bisa. Duduk, Nggak bisa, Bu. BAP dia. BAP ini. Duduk. Ini maling-malingnya pelan. Cepat. Kamu ini. Topi buka. Anggota geng bibir doer. Siapa? Saya Aldi, Pak. Siapa? Aldi. Jelek amat nama lu. Lanjut. Codet, Pak. Codet. Tuh, satu lagi. Obet, Pak. Mau ngambilin berapa bulan? Berapa bulan ya? Kira-kira. 12 bulan ya nggak sih, Pak? Ini setahun. Ya. Ini setahun berapa angsurannya, Pak? 400. 400. Second baru sih. Second. Bukannya baru, Pak. Baru. Lah, berapa bulan jadinya? Tahu ini. 12 deh. 12, 12. Setahun. 12 bulan. Berarti kita ring P ngerti ya? Iya. Iya. Paling 600 sebulan aja ada. Ada. Jadi 600 sebulan. Heeh. Ya. Yang 600 sih saya dari 200. Dari 200 kan? Bunganya 30%. Mau? Bunga. Kita tukang bunga. Tidak pakai. Ah, bagian. Ambil, Pak. Ambil. Tanda tangan. Jadi 200 600 sebulanannya. Ya, pokoknya 30%. Eh, kamu apa sih ini tanda tangan tanda tangan? Ini apa Anda emang? Ini Ini siapa? ini barang bukti. Ini geng bibir balap. Ini buktinya. Nah. Ngomong dong Dan, saya kira. Kamu tanda tangan tanda tangan. Saya kira dia mau minjem duit. Kamu biar kamu siapa? Jangan kamu. Nggak jadi nih Yang Dan. bener kamu. Udah bawa ke atas. Periksa satu-satu. Cepat. Bawa ke atas, ke atas. Ngomong dong kalau lu maling. Ah. Kamu bawa ke atas semua. Kamu ngocok. Turun lagi, Pak. Ah, cepat naik. Cepat. Bantu ini. Naik dulu. Gimana? Pelan-pelan jatuh lu. Pelet banget. Ya ini nih, geng bibir balap naon nih. Dia harus sekarang dia. Kacau ini, kabur dulu ini. Masuk. Naik dua. Tuh, jalan. Dulukin itu mereka. Dulukin itu dia biangnya. Ah, tolong. Salah. Begitu. Mas Luno. Ya kan tadi pada salah emang itu nurung. Eh, Kamu nih. biasa banget. Apa yang dia? Sini. Duduk lo. Mas Luno. Lu duduk. Ini duduk, Pak. Ini Lu duduk. dia siapa? Aku lo. Nggak ada, Pak. Main bener lo. Lu kudu diseksa ya. Ngomong-ngomong baju lu bagus juga nih. Dari mana nih? Beli, Bang. Di mana? Di mana? Di Bunsat. Butat. Ya Bun Clothing. Lepas dulu, Tong. Lepas dulu, Tong. Lepas dong. Mau juga gua nih. Kabur lu. Jadi kalau abang mau mesen nih kaos-kaos ada nama-nama begini tulisan begini di Bun Clothing, Bun Clothing, Bun Clothing. Oh, Bun Clothing. Ayo, ya. Bun Clothing, Jalan Pemuda Raya. Oh no, pegang aja. Satu lepas bisa mesen buat satuan, bisa buat grup juga, Bang. Tuh. Oh, rupa-rupa. Bisa losinan Tuh, juga ya? Bisa losinan. Bisa. Rupa-rupa ya di Bun Clothing tuh. Boleh juga itu bajunya tuh. Oh, bagus-bagus ya. Bagus. Ini tuh saya pesen buat anak-anak buat saya. Oh, Mahal kagak ini? Murah, dijamin. oh buat murah. Tuh. bibir balap. Iya, buat yang bibir balap. Oh, udah. Lanjutin. Hah? Udah. Iya, udah. Enak aja lu. Ini kan saya udah unjuk-unjukin. Ya iya, sekarang lu siapa biang tadi lu, ha? Ada. Lu mending gue seksa apa gimana, ha? Ada. Capek kan lu? Cewek kan lu? Mau lu apa, ha sekarang, ha? Baik, kaos, kaos, kaos. Mau mana? Hah? Kaos ini mutunya terjamin. Bagus, bagus. Ya. Tapi saya jangan seksa be ya. Saya jangan seksa be. Juga nih, Dan. Mana gua? Saya ngatur ya. Ini. Saya jangan seksa. Ini. Ya udah dah. Lu mau makan seksa. Udah dah. Sono lu, sono dah. Amin, amin. Ini. Ayo. Duduk, duduk. Kamu. Baju merah. Yuk. Duduk, sono. Biasa banget tuh apa-apa. Buru. Lu punya kaos juga? Lu punya apa? Ha? Oh. Hah? Temen lu masih kaos. Lu biang keladi juga nih. Lu emang garongnya, ha? Ngejar resah Diam, kampung. diam. Hah? Emang cuma dari kayak, Pak. Lu siapa biangnya? Cuma ikut-ikut. Siapa lu biangnya sebenarnya, Fuad? Oh, lu harus hukuman yang lebih keras. Lu harus lagi nih. Pegang. Pak, jangan Pak. Lu keras lu. Pak, saya mau cuma diajak-ajak doang Pak. Diam. Pak, aduh, Pak. Aduh, Pak. Aduh, Pak. Dia rasain. Aduh, Pak. Lu mampus ha. Lu kitik-kitik lu ha. Lu biang ampun lu ha. Ya ampun, Pak. Diam. Aduh, nggak mau aku dah. Aku juga. Udah biarin. Ntar malam dia kita seksa. Aduh, tangan saya nyangkut, Pak. Sono. Sono sama tim kamu. Satu lagi. Nah, ini. Duduk kamu sini. Duduk. Sono. Udah lu tinggal. Nggak usah ditodong. Biarin, gua udah lama nggak olahraga nih. Diri kamu. Main ayam-ayaman sama gua. Boleh, Pak. Emang kalah lu. Sono sakit, Pak. Udah ke sana lu. Kita matiin. Tinggal. Diam. Diam. Diam sini. Kunci. Kunci. Pak, tolong minum. Haus. Bang, nungguin air hujan. Kunci dia. Mampus lu. Kunciin di atas. Dadah. Kamu tahu nggak itu alamat lama? Saya kira gimana itu kuncinya? Biarin kunci aja, itu udah mampus dia di atas. Apa dia ngaku? Oke. Kayaknya ada. Ada kepala. Pasti ada kepala. Apa dia ngaku di atas dah? Iya. Udah, lu aja istirahat aja. Tuh, panas ya. Assalamualaikum. Salam. Coba kamu. Siapa yang datang jam segini? Tamu, tamu. Weh, jangan bergerak, jangan bergerak. Tunjukin di mana anak gua, Pak. Di mana komandannya? Kemana nih? Sini, sini, sini. Tengkorak. Apa, Pak? Pak, jangan tembak, Pak. Jangan bergerak. Jangan napas. Siap. Ampun, Pak. Tunjukin anak buah gua di mana nih? Iya. Jangan ditembak, Bang, kita, Bang. Biar digantikan jalannya. Iya, Pak. Ampun, Bang. Sudah. Mau lu tembak. Jangan ditembak, Bang. Berdoblek. Bos itu datang. Mana? Asik banget. Anak buah gua ditaruh di pepara begini ya. Itu dia polisi-polisi. Ntar pada hitam lagi nih. Apa lu tarik lu? Jangan lu. Jangan lu. Aduh. Bang ini nih, galak dulu nih. Aduh. Dia apain aja? Aduh. Lu. Ampun, ampun. Polisi mau tembak lu. Aduh, ampun, Bang. Ampun, ampun, ampun. Terus. Pak, lu kenapa barangnya? Ini kalau dia. Ada jumpa lo di situ. Jumpa di situ. Ya, bos. Diam. Diambil polisi-polisi itu tuh. Makanya kalau ngambil di tempat sepi. Ini udah saya usahain. Coba ya. Ini kan gimana, Bang? Udah makan nih. Boleh dong. Ampun. Ini komandan ini. Diam, Mas. Enggak. Ya, Bang, ampun, Bang. Tinggalin. Ini komandan dongok. Ntar lu, gua habisin lu. Ayo. Tamu gua habisin lu. Kunciin ya biar marem. Maunya. Oke, siap. Bos, ini bos. Ini kendaraan gua. Ya, ini begini adanya dah. Lagi ini kita. Iya. Ditangkap gua pada keluar. Nah, lu pada kurep. Dah, kurep, Bang. Bos. Ayo, lu. Mogok. Ayo, Bos. Hidup kagak sih lu, Bos? Kalau dia keluar lu tembak. Enggak hidup-hidup ini. Ya, kan, Be. Mana, Bos? Begini dah. Lu kan gue udah tolongin nih. Hah? Dorong dah mendingan sekarang. Dorong. Iya. Ah, Ya. Ah, yang bener lo. Belum ada. Ngaku siapa aja. Dapat dari hari apa Pak Seto? Ini jam ini jogor-jogor. Salah. Ngomong apa lu? Action.